Абзиара шәымаз! Шәара шәахәаԥшуеит зегь раасҭа аиаша зҳәо адырраҭара Аԥсуа телехәаԥшраҿы «Аман». Иахьатәи ҳасас аибашьра ианалага, аԥсадгьыл ахьчаҩцәа дрывагыланы афронт ахь дцон. Амала абџьар акәӡамызт иикыз, иикыз амикрофон акәын. Енвер Арџьениа уаха «Аман» аҿы даҳҭоуп. «Аман» ауада ҭшәаҿы дааихьеит, даҳзыԥшуп. Уи даҳшаҭаӡом, ҳара даҳтәуп ҳәа азҵаара хьанҭақәагьы иаҳҭоит. Ҳтелехәаԥшра аҭыхратә гәыԥқәа шамахамзар Гәымсҭа аҩадатәи ахәҭа Ешыра ақыҭантә акәын Аҟәатәи асахьақәа шшәҳарбоз. Иахьа ҳара алшара ҳауеит абрантәи, Цугуровка ҳәа иахьа изышьҭоу ашьха ахәы акалҭ аҟнытә Аҟәа ақалақь аҭыхра. Ҳәарада, уи зыбзоуроу ҳаруаа роуп, макьана инагӡаҵәҟьаны аиааира ааигәоуп ҳәа ҳәара шҳалымшогьы, Аҟәа ақалақь иаахыкәшаны ҳаруаа иахьа ҳажәыларақәа мҩаԥыргоит, ҵаҟа ишыжәбаз еиԥш, арҭ ажәылара иалахәхараны иҟоу иҵегьы ԥшны итәоуп. Ҳгәы иаанагоит, иахьа излагаз, иахьа хымш-ԥшьымш раԥхьа излагаз ажәылара инагӡаҵәҟьаны аҵыхәтәанынӡа анагара рылшап ҳәа ҳаруаа. Енвер, бзиала уаабеит. Бзиа збаша. Уара уашьцылахьеит егьырҭ ауаа рҿахәы-рҿыхра. Иахьа уара уоуп иҳарцәажәо. Уазхиоума гәаартыла аиаша аҳәара? Аиаша аҳәара сазхиоуп. Ус анакәха, ҳдәықәлап. Ҳдәықәлап. Сара иусҭоит 10 зҵаарак. Урҭ рҭак иашаны иҟауҵо, иҟаумҵо иаҳнарбоит абри сҿаԥхьа иқәгылоу амыруга. Аҭак абас иуҳәароуп: ма ааи, мамзаргьы мап, иааркьаҿны. Сызҵаарақәа урцәымшәаӡои? Мап. Ҳалагап. Актәи азҵаара. Ажурналист изанааҭ ахьалухыз уахьхәхьоума? Мап. Асақәеи атоналтәи креми ҟауҵома адырраҭарақәа анымҩаԥуго? Шықәсык ахьынтә ҩынтә. Мап, ма ааи? Ааи. Утекстқәа ҩыгала иуҩуама? Еиҳарак. Аҳаи. Даур Инаԥшьбеи уареи шәеисхьоума? Мап. Еснагь Facebook уҭагьежьуама арежиссиор Заира Бигәааԥҳа леиԥш? Мап. Ателехәаԥшра адиректорра угәы азымҳәаӡои? Мап ацәыскхьеит. Уи мап ҳәа иҳаԥхьаӡоит. Ишиашоу ицо аефир аҿы уажәақәа ухашҭхьоума? Иҟалалоит, ааи. Ааи. Акассета умамкәа уцахьоума аҭыхрақәа рахь? Ааи. Узанааҭ аҿы аҵарҭыша угахьоума? Мап. Аибашьраан афронт аҿы аҭыхрақәа ануқәшәоз ушәозма? Ҳәарада. Ааи. Ааи. Ҳаибашьцәа шҭахоз ублала иубахьазма? Ааи. Аибашьра ашьҭахь амедалқәа ирышьҭалаз урықәыӡбома? Ҳәарада, ну, ааи. Иугәаԥхома иахьа аԥсуа телехәаԥшра аус шауа? Ну, иахҵәаны аҳәара сцәыуадаҩуп. Ну. Мап, ма ааи? Мап. Иҭабуп ҳазҵаарақәа рҭак ахьыҟоуҵаз. Уажәы адетектор ишҳанаҳәаз ала, иуҳәаз зегь иашоуп. Убри азы аҿар ҳзыԥшуп анаҩстәи «Аман» астудиаҿы, уахь унасыԥхьоит, урҭ азҵаарақәа рымоуп уара уахь. Ҳцап. Уақәшаҳаҭума? Ҳцап. Ҳцап. Иҭабуп. Абзиара шәымаз, аҿар. Ҳтелехәаԥшцәа, сара ишәсырдыруеит иахьатәи ҳасасцәа, аҿарацәа, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет ажурналистика аҟәша актәи акурс сынтәа иҭалаз, ари раԥхьаӡатәи, сгәы ишаанаго ала, рԥышәа ауп ателехәаԥшраҿы, азҵаара аҭираҿы. Иара убас сара среигәырӷьоит Аҟәатәи арратә ҵараиурҭа акурсантцәа. Иҭабуп, аҩызцәа, аамҭа ԥшааны шәахьааиз. Уажәшьҭа ҳаиасып ҳасас ишҟа. Ҳасас Аԥсны еицырдыруа журналиступ, аиҳабыратәи абиԥарахь даҵанакуеит, Енвер Арџьениа. Енвер Арџьениа аибашьра анцоз афронт ахь ицаны, аҭыхрақәа мҩаԥызгоз дреиуоуп. Ҳара ҳзы дҿырԥшыгоуп, уи гәымшәароуп ҳәа исыԥхьаӡоит сара, избанзар, ишыжәдыруа еиԥш, ажурналист абџьар икӡам, ихы изыхьчаӡом, ажурналист иику амикрофон ауп. Сара сгәаанагарала аҳәатәгьы рацәаӡаны имоуп, уажәшьҭа шәара иахәҭоу азҵаарақәа ишәҭар, ишәзеиҭеиҳәаша рацәоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳалагап аиҿцәажәара, шәара ишәысҭоит уажәшьҭа ажәа, азҵаарақәа шәҭила. Мшыбзиақәа, Кәарҷиаԥҳа Милена. Хәылбзиақәа шәаргьы. Ажурналистика актәи курс. Заҟа шықәса ҵуазеи шәара аԥсуа телехәаԥшраҿы аус шәуеижьҭеи? Ну, иааинықәырԥшны 30 шықәса ҵуеит сынтәа аԥсуа телехәаԥшраҿы аус зуеижьҭеи. Ҭабуп. Хәылбзиақәа, Шьазина Ԥшьлаԥҳа, ажурналистика актәи акурс. Ателехәаԥшрахьы шәааира шԥаҟалеи, шәаазгада? Ателехәаԥшраҿы арахь сиасаанӡа сара сҩызцәа, сара урҭгьы нас рыӡбахә сҳәоит. Усҟан агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшь» ахьӡын, ашьҭахь агазеҭ «Аԥсны» ахьӡхеит. Даур Инаԥшьба, Руслан Ҳашыг, сара агазеҭ аҿы аус еицаауан. 80-тәи ашықәсқәа рылагамҭазы убра агазеҭ аҿы аус ҳуан. Штатда абри ателехәаԥшра, нас ауалафахәы смоуа, ус есымчыбжьа знык усҟан имҩаԥысуан адырраҭара, информациа, музыкатә адырраҭара ыҟан, «Ауаҩи адунеи» ҳәа, аспорт блок 4-5 минуҭ ателехәаԥшраҿы имҩаԥызгон. Абри ашьҭахь шықәсқәак, 80-тәи ашықәса, 80-тәи, 91-тәи ашықәсазы аԥсуа телехәаԥшра хаҭала усҟан ара редакторс аус зуаз Владимир Зантариа, ашьҭахь Зураб Аргәын, иара ателехәаԥшра усҟан еиҳабыс даман, ашәҟәыҩҩы, еицырдыруа уаажәларратә усзуҩ, иахьа иԥсҭазаара далҵхьеит, Шамиль Ԥлиа, убарҭ иҟарҵаз аҳәарала, ҳара ҳахҩык агазеҭ аҟнытә аԥсуа телехәаԥшрахьы ҳаисит, иуҳәар ҟалозар, ушьҭа убри аахижьҭеи аԥсуа телехәаԥшраҿы аус зуеит хаҭала, хаҭала Даур Инаԥшьбагьы ара аус иуеит, Руслан Ҳашыг, ишыжәдыруа еиԥш, ателеканал «Абаза» деиҳабуп, иахьа Аԥсны ажурналистцәа реидгыла дахантәаҩуп. Ажәакала, шәзанааҭқәа нышәмыжьӡеит. Сара исҳәарц исҭаху, аштат сымамкәа уалафахәыда аус зуан уҳәеит. Заҟа аамҭа убри? Ма, сара агазеҭ аҿы ус зымуази, иҟалап шықәсыки бжаки, ҩышықәса рҟынӡа, аха сара ус ауалафахәы Ара соуа, ателехәаԥшраҿы. Ауалафахәы усҟан агонорартә система ыҟан, уи даарак идууп сҳәом, аха уеизгьы-уеизгьы мчыбжьык ахьынтә ԥшьынтә-хәынтә адырраҭара ахьымҩаԥаагоз азын агонорар ҳауан. Енвер, убысҟан апрестиж амазма абра ателехәаԥшраҿы, ахьӡ-аԥша амазма? Усҟан даҽакала зынӡа иахәаԥшуан, избанзар, нас арҭ шәқәыԥшқәоуп, усҟан аҭагылазаашьа, аполитикатә ҭагылазаашьа зеиԥшраз, нас ақырҭуа, аԥсуа еиҿагыларақәа есымша ицон, 80-тәи ашықәс усҟан ателехәаԥшра иааннакылоз ароль даара идуун, ирԥырхагоз шырацәазгьы ҳәап, обком ыҟан, егьи Қырҭтәыла напхгара акәын ателехәаԥшра иахьахамаз еиҳарак атехникатә маҵзура. Убри аҟнытә аԥсышәала арепортажқәа рымҩаԥгара, аполитика ицоз амҩаԥгара, еицырдыруа аполитикцәа иаҳҳәап уажәы нас Зураб Ачба иԥа абри са сызлацәажәо аидгылара анеиҿарк, убарҭ рықәгыларақәа аҟнытә аинтервиу рымхра, мамзаргьы аизара, ақырҭқәа еиҿагылара, еизарак аҭыхра, митингк аҭыхра, ишәарҭан, аиашаз, аха аибашьра иалагаанӡоуп са сызлацәажәо, апрестиж дуӡӡа аман ателехәаԥшра, ауаагьы еиҳа ирацәаны иахәаԥшуан, аканалқәагьы изааӡара усҟан иаҳа имаҷын. Анаҩстәи азҵаара? Хәылбзиақәа, усҟантәи аамҭазы араҟа аус зуадаз, насгьы зегь раасҭа злеишәа цәгьадаз? Аҷкәынцәа аус руан, иахьа иҟам, рацәаҩуп зыԥсҭазаара иалҵхьоу аибашьраан иҭахаз, аибашьра ашьҭахь, исгәаласыршәар сҭахуп арежиссиорцәа Амиран Гамгиа, даара здырра ҳаракыз, абри аиаша ҳҳәозар, аӡәы ҳаицәшәо ҳакәмызт, аха уеизгьы-уеизгьы аоператорцәа убри убасҟак Амиран Гамгиа дырхылаԥшуан, рыгха реиҳәон, иҟалап убри авторитет хәыҷык иацәшәозаргьы. Егьыс аӡәы ҳаицәшәо уаҩы зыҟаз аҭагылазаашьа ыҟаӡамызт, избанзар, ақырҭуа редакциа арадио аҟны акәын иахьыҟаз. Уа шәеиланы шәыҟаз? Ҳаиланы ҳаҟан. Ҳазегьы ақырҭуа редакциа арадио аҟны иҟан. Егьыс шамахамзар, тәым милаҭ аӡәык-ҩыџьак ақырҭқәа техникатә маҵзуҩцәагьы усҟан иҟангьы уамак исгәалашәаӡом, еиҳарак аԥсуаан аус зуаз аредакциақәа рҿы, егьыс атехникатә маҵзураҿы аус зуаз Даур Киот аҷкәынцәа, дысгәаласыршәар сҭахуп усҟан режиссиор хадас иҟаз Гәырам Амқәаб, аоператорцәа Анатоли Маланиа, абиԥара аиҳабыра иаҵанакуа роуп уажәы сызҿу. Анатоли Шониа, аспорт даара бзианы издыруаз, уигьы аибашьра инаҭаз аахаҩ иахҟьаны, аибашьра ашьҭахь иԥсҭазаара далҵит. Заира Бигәаа, Лиуда Хагба. Ну, ирацәаҩ, исгәаламшәаз, дысгәаламшәар иҟалап, дызгәааргьы ҟалоит, аха рҿаԥхьа ҭамзаара иаҳҳәар азин ҳамоуп, ус аӡәы ҳаицәшәо ҳәагьы ыҟаӡамызт. Сынтәа ателехәаԥшра иахыҵуеит 40 шықәса, аиубилеитә арыцхә ҳамоуп. Иахьа ҳхы ӡыраҳгаргьы егьаурым ҳәа сгәы иаанагоит. Анаҩстәи азҵаара, аҩызцәа. Хәлыбзиақәа, аԥшьбатәи курс, Матуа Саид, аредакциаҿ аус ныжәуаз иҟазма ауаа ишәцәымӷыз, маана шәызцәымӷыз? Сиаша уасҳәап, еицәымӷраҵәҟьа уаҩыза ҭага, амала еимак-еиҿак есымша иҟан. Аӡәы сицәымӷны, мамзаргьы аӡәы дысцәымӷны ҳәа абри 30, хәны-хаҭала бцәымӷра ӷәӷәакгьы мза, Уи избанзар, иара Енвер игәы разуп азыҳәан. Схаҭала дызусҭазаалак аколлектив аҟны аус зуа аӡәы ҽнак иадамхаргьы симацәажәо, мамзаргьы ҳаибаргәааны, ну, исгәалашәаӡом. Иара уи азҵаара хәыҷык инарҭбаан, шәеиҩызцәазма? Мамоу, усҟан даҽа ҭагылазаашьак ыҟан. Еиҭасҳәахуеит, ани зеиԥш хьаа, зеиԥш, ну, трагедиа уҳәар ҟалоит, аибашьра ҳзын итрагедиамзи, иаҳа ҳаиднакылон, изааӡарызеи, даара ҳаихӡыӡаауан, пату иқәаҳҵон, аӡәы ихьаа ҳара иаҳхьаан, аӡәы иахьа ишьапы кыдкшаргьы, убри хәыҷ-хәшәтәырҭак ҭашәа, мамзар даҽа ҭагылазаашьак дақәшәама, ҳаидгылон, аиаша ҳҳәар иаҳа еиӷьуп, избанзар, усҟан 80-тәи ашықәсқәа аибашьра анцоз, аибашьра ашьҭахь сара сгәы иаанагоит, убасҟан иаҳа еилибакаара, аиҩызара ацқьара ыҟан, сара сызҿу убри аибашьра аԥхьатәи, аибашьра анцоз, аибашьра ашьҭахьтәи раԥхьатәи ашықәсқәа раан иаҳа аидгылара ыҟан ҳәа сгәы иаанагоит. Шәеидызкыло идеиагь шәыман? Идеиа ҳаман, ҳәарада. Анаҩстәи азҵаара. Хәлыбзиақәа, сара Смырԥҳа Рафида. Усҟантәи аамҭазы техникас ишәымаз, насгьы иарбан дырраҭарақәа иҟашәҵоз? Ну, атехникатәы ҳҳәозар, усҟантәи аамҭазы, ҳара ҳаналагоз, атехника зынӡа имаҷын, аиаша аҳәара, амонтаж иахьа, есымша нас акорреспондентцәа шшуеит, егьиуеит, нас, иҟоуп, техника маҷхар, аха усҟан ҩ-постк аус аныруаз ыҟан. Иаҳҳәап, постк уи захьӡу амонтаж ахьыҟарҵоз, идырраҭароума, убас аҭагылазаашьа ыҟан, уахынла, вот, ҳаангылан, аашаанӡа адырраҭара знык, ҩынтә, хынтә са сақәшәеит, избанзар, абри аибашьра ашьҭахьгьы ҭагылазаашьа цәгьан, атехника еиҳарак излаҭаҳхуаз, нас, уажәшьҭа уаҩы иҭырхӡом, аԥхьа насҵәҟьа са акинокамералагьы инҭырхуаз, ну, фрагментқәак срықәшәеит, лента абри, акино, жәытә акиноқәа жәаӡәыр ижәбахьаз, убри аҩыза акинокамерақәа рыла иҭырхуан, нас уи ԥҟаны иԥшьны иџьабаан ашьҭахь, ВХС ҳәа изышьҭоу акамерақәа цәырҵт, акассета дуқәа жәбахьазар акәхап, урҭ рыла акәын аибашьраангьы, аибашьра аԥхьа, аибашьра ашьҭахьгьы ԥыҭк урҭ рыла аус ҳуан, амала иҳаман ҳара усҟан, егьҳаҵашьыцуан, инарга, аиурагьы даара ицәгьан усҟан Аԥсны анапхгара, Шамиль Қәлеи ибзоуроу даҽакала ПТС ҳәа изышьҭоу, ПТС иаанаго еиҭаҵуа ателехәаԥшратә станциоуп, автобус ду, шьапылампыл еиҳарак иалаҭаҳхуан, Лыхнашҭа аныҳәа анцоз ицаны иҭнархон, уи аибашьра ҟалаанӡа. Ахԥатәи аҟәыҵа акурсант Арӡынба Баграт. Абри аԥара аныҟам арҿиара зыҟалом иҳәон. Убри иашоума шәа шәгәаанагарала? Ну, арҿиара есымша иҟазароуп, арҿиара нас уи баҩхатәроуп, арҿиара еицызароуп рыҩбагь. Ну, шьоукы сырҳәоит, уи, иаҳҳәап, уанқәыԥшу, шәықәра еиԥш ианыҟоу, уи ҳарак нас ҳаргьы аԥхьа аусура ҳаналагоз, умак убри амал аибашьраан уи ҳәарада усгьы аӡәгьы аӡбахә иҳәаӡомызт. Умак ахшыҩзышьҭра аҳҭаӡом, аха аиаша уҳәар зегьы иреиӷьуп арҿиареи иара аԥарагьы, нас аԥара миллионқәа зҳәом, анеицу иаҳа еиӷьуп, избанзар уаҩы иаҳа ихы дақәиҭхоит, изанааҭ, инапы злаку аус, иара ус ҳҳәар ҟалозар данныҟәнаго, иаҳа иусура алҵшәагьы иаҳа еиӷьуп. Гогәуа Асҭамыр, арратәи Аҟәатәи аҵариурҭа. Аибашьраан абри шәҩызцәа ажурналистцәа рантә иаҳа ишәзааигәадаз? Аибашьраан, ну, иҳәап, ҳазегь ҳаизааигәан, ус сҳәаргьы сылшоит, аха иҟоуп иарбан коллективзаалак ҷыдала иаҳа, са хыхь еиҭасҳәахьеит, хҩык ҳара абрахь аусура ҳаициасит, Руслан Ҳашыг, Даур Инаԥшьба, убарҭ иҟалап иаҳа сара иахьа уажәраанӡа шьҭа ҳаиҩызара шьҭа уигьы кыр ҳастудентцәаз аахижьҭеи ҳаибадыруеит, ҳаизааигәоуп. Убарҭ иаҳа исзааигәан. Ҷыдала уажәы арратәы ҳҳәозар, Даур Инаԥшьба, избанзар аибашьраан аҭыхрақәа еиҳарак нас Гәымсҭатәи афронт аҟны акәын иахьҭаҳхуаз, шамахамзар, ҳаилибакаауан, зны-зынлагьы убри аҩыза аҭагылазаашьа ҟалон, иахьа уара уца ҳәа иасҳәоз ыҟан, шьҭны шамахамзар ҳауан, мамзар иара ус сеиҳәар иахьа умак сгәалаҟам, мамзаргьы џьара цәалашәарак аума, убри аҩыза еилибакаара ҳаман, нас иахьа уажәраанӡагьы ҳаиҩызцәоуп, иҟалап абри Даур Инаԥшьбеи сареи. Еиҳа далскаауеит, ну, ҳәарада, Руслан Ҳашыг уи зынӡа ҳашьеиҳаб иоуп. Сынтәа, ишыжәдыруа еиԥш, аиааира 25 шықәса хыҵуеит. Аҩызцәа, сара исҭахуп убри иадҳәалоу азҵаарақәа шәымазар, абри аибашьра иадҳәало, Енвер иахь, ателехәаԥшра аус шауаз, убарҭ азҵаарақәа шәҭирц. Хәылбзиақәа, Аҟәатәи реиҳаӡоу арратә ҵараиурҭа аԥшьбатәи аҟәыҵәа акурсант Какәбаа Дауҭ. Аибашьра ианалагаз амш шәгәалашәома, иара убасгьы шәабаҟаз шәара? Пицундантә ашьыжь ҳшаауаз Славик Сақаниеи сареи, Афон ус традицианы иҳаман, ҳанкыдгылон, каҳуак, егьи нас Афонтәи аҷкәынцәа дара ҟазшьакала шәыҟан, усҟантәи апатриотцәа иашақәаҵәҟьан, убарҭгьы ибзианы исгәалашәоит, Оршьыӷәба ҷкәын дыҟан, Ԥачалиа Зурик ҳәа. Схысҳәа убра ҳанеиуан, ҳатрадициа еилаҳамга, еилеи-еиласуа еилоуп, асааҭ 10-ҟа ҟалахьеит. Нас иҟалаз саҳаит, ақырҭқәа шьҭа Аҟәа иалалоит, аибашьра иалагт рҳәеит. Иаразнак нас уа ҳангылозма, иаразнак ҳаит, ара ҳахьааиз ателехәаԥшраҿы аилаҩыласра ыҟан, ахысыбжьқәагьы уаҳон. И Руслан Ҳашыг ибзоурала, исҳәо, иаҭаху сыздыруам, уажәтәи ҳтехника, аҷкәынцәа хԥа-ԥшьба гәыԥ, Гарик Дбар, аибашьра ашьҭахь иԥсҭазаара далҵит, Славик Сақаниа, аус руан, егьырҭ Зураб Аргәын, аус руан, ақалақь агоспиталь аҿы аидысларақәа ахьыҟаз акадрқәа, Даур Инаԥшьба икадрқәа лассы-лассы иаҳдырбоит. Сара Лыхнытәи иаҳасабала абри ПТС ҳәа ԥыхьа зыӡбахә сҳәоз атехника, уаҩы изықәгаран, избанзар, еилкаан ҳара ҳтелехәаԥшра ҳзыхьчаӡомызт, дара, ақырҭқәа ҳәарада зегь раԥхьа иргылан, уи стратегиатә ҵак амоуп азын, ателехәаԥшреи арадиои шыргоз еилкаан, убри аҟнытә адҵа ҟаҵан, иҳалшоз зегьы ықәҳгаразы ҳан абрантәи Гәдоуҭаҟа иаҳгеит. Иаҳга са соуп убри, изгоз, амашьынаныҟәцаҩцәа ҩыџьа ыҟан. Атехника иҳамаз абри арулонқәа, изныз адырраҭарақәа, ну, шамахамзар, уаҩы иқәигараны иҟаз, иҳалшоз зегьы ықәаагеит, аха уи иаанагаӡом ателехәаԥшра ақәымзи. Ателехәаԥшра аусзуҩцәа дыхҽа-хымш абра аус руан. Ҭах, сара зҵаара сыман, акы сшәызҵаар сҭахын. Шәара арра абашәхыргоз, иарбан ҭыԥу, шәыҟазма арра ҳәа сшәызҵаар сҭахын. Сыҟан арра, сара ауниверситет саналга, Азербаиџьан ара маҵура сахысуан. ПВО ҳәа иҟан, ас аҳаирпланқәа казыжьуа, абарҭ рҟны сыҟан, амала шықәсыки бжаки роуп ара сахьыҟаз, избанзар усҟан иреиҳау аҵара иалгахьаз, шықәсыки бжаки акәын ара маҵура, асовет арра аҟны дахьахысуаз. Исымоуп, исҳәаргьы сылшоит, ахьӡ шԥарҳәо, алеитенант еиҳабы ичынгьы сымоуп, асовет ара алеитенант еиҳабы ичын. Имариамызт. Ааи. Иҟазма аибашьра шықәсқәа раан ахҭыс, иаҳҳәап, аԥсра абла шәҭазыргылаз? Ҳара схаҭала сара сыздыруам изыҳәо. Ну, иҟан аҭагылазаашьа, зныкымкәа, ҩынтәымкәа, ҳарак аҵыхәтәан, Гена Смыр уажәыгьы ателехәаԥшраҿы аус иуеит, атехника ҟәша, ахықәра аҭыԥ ааникылоит. Амашьына иман УАЗик, амшьҭ бзиан убри амашьына, абри ҟалап, абри Ешыроума, Гәымсҭоума, уи амашьына ахьымнеиз, аха амшьҭ бзиоуп ҳҳәон. Аминусқәа, ишԥарҳәари, ҳамашьына ашә аԥхьа анышә иныҵалоз ыҟан, ианԥымжәа, зныкымкәа, ҩынтәымкәа, уигьы нас ҳалахь акы анын. Аибашьра 15 мшы ҟарҵозар акәхарын, Москватәи депутатк дсыԥсӡамзар, Ленькова лыжәлан, ажурналистцәа Гәдоуҭа апресс-маҵзураҟны иҟаз, украинатәи ажурналистцәа ыҟан, Урыстәылантәи, 15-ҩык рҟынӡа, убас Қарҭ азин сырҭ лҳәеит, Аҟәа азин сырҭеит, Аҟәа аҭагылазаашьа зыбзиоу аҭыхра агазеҭ азын, аҩразын, ажурналистцәа рызегьы иҟоу Аҟәаҟа вертолиотла ҳаицаразы ҳан. Руслан, шәызцома иҳан. Ҳцоит, Гарик Арсҭаа аџьабаа ду ибеит, иахьа ателехәаԥшраҿы аус иуеит, иареи сареи Аҟәаҟа вертолиотла ҳааит. Ҳахьааиз, аибашьра цоз 15 мшҟа роуп, изы ақырҭқәа рнапы аҟны иҟоуп, 20 мшҵы имҵы сгәалашәаӡом цқьа. Аеропорт зегьы, Аҟәатәи аеропорт ақырҭқәа рыла итәоуп, рызегь усҟан уаншәалак ус убоз аҟара зегьы апулемиотқәа ркызшәоуп изызба. Сырдыруан аҟнытә аԥсуа телехәаԥшра ҳан усҟан акеис абри Гарик икын акамера зҭаз, иаразнак инеидсԥылан, исумка икамера имырхит. Илараны иԥҳәыс ус иалҳәоит, Китовани Тенгиз Калистратович лҳәеит, вы мне же сказали, что не будете журналистов трогать, анылҳәа, аԥсуа журналистцәа иҳәеит, дара рзын акы сзыҟаҵаӡом, иҳәеит, ирыхьуа. Лара сааигәара шәгыла лҳәан, лааигәара ҳгылан, Какубава ҳәа дыҟан, арагьы еиҿызкаауаз ақырҭқәа русқәа, имашьынала аҳәынҭқарра дача аҟны ҳҩаргеит, шәсыдымҵын, лҳәеит, ашьҭахь камерагь ҳарҭар ҳҭахуп, аха ҭагылазаашьа убас иҟалеит, абра усҟан Чадара ҳа ҳтәқәа абрахь, ақырҭқәа ирықәлан, усҟан Нхыҵ Кавказтәи аибашьцәагьы ыҟан, иҭадырхаз рацәан, убарҭ рыла ҳалыршьар урс рҭахыз, уажәы-уажә шәдәылган шәаҳшьоит ҳәа иалагеит. Ну, уи сҟа аҭагылазаашьа убасҟак иудеи, ну, иҟалон ҳҭадырхаргьы. Аурыс корреспондент актәи аканал аҟны ус иҳәоит, иду, шәыршьырак шәымшәан, иҳәеит, убас репортажк ҟасҵоит, иҳәеит, Қырҭтәыла зегьы еимӡәӡәоит, иқәԥоит, иа. Схәы ахәылбыҽхан ҳаурышьҭын цәгьаԥсышьала, кассета ҳамырхт, аха Ҭенгиз Пачкәари ҳәа журналистк дыҟан, ақырҭқәа дыртәын, Надареишвили, Ҟарҟараишвили ҳәа зыӡбахә рҳәоз, убригьы убра дыҟан. Ҳкамера убри акала иӡбеит, Ҭенгиз, сҳәеит, нас џьара уахь Гәдоуҭаҟа акы уақәшәарагьы ирсуцхраауеит, егьиуеит, иара ахь аӡә длеир рҭахын, иҳәан, убри ҳкамера дыргьежьит, амала акассета ҭыганы иргеит. Изхысҳәаауа, уаҩы иҟаз ус еиԥш иҟоу аҭагылазаашьақәа рацәан, иара ҳжурналистцәа рызегь, нас исымҳәаргьы сгәы еиуӡом. Аибашьраан ҳаиҩызцәа аҷкәынцәа Анзор Кәарҷелиа октиабр 2 рзын Гагра ахақәиҭтәраан иԥсадгьыл ихы ақәиҵеит. Џьамбул Џьопуа даара дыҷкәына бзиан, атехника маҵзура ыҟан, аибашьраан ихы ақәиҵеит. Абраҟа аус иуан Аслан Камкьа. Аибашьра ашьҭахьгьы иҳазцаз аҷкәынцәа даара ирацәаҩуп, аибашьра ирнаҭаз аахы иахҟьаны абра аус зуаз аҷкәынцәа иахьа иҳалагылам рацәоуп. Ишыжәбогьы, ажурналист имоуп ауалԥшьа, дҭахаргьы алшоит. Анаҩстәи азҵаара. Хәлыбзиақәа, аҳәԥҳа Ҳауида. Аибашьра ашьҭахь аԥсуа телехәаԥшра аусура ишԥалагеи, насгьы хаҭала шәара шәызлагеи? Аибашьра ашьҭахь актәи аҩбатәи амш шамахамзар ҳара аусура анаҳамкылаӡеит. Ҳхынҳәит уаанӡа ҳахьыҟаз, еибылны игылоу аиҳабыра рыҩны аҿаԥхьа акәын ателехәаԥшра усҟан иахьыҟаз, убра аусура ҳалагеит. Ну, ҳазегьы ус иаауазеи? Еиҳарак нас аибашьра ахьаакәын, усҟан раԥхьатәи ашықәс азын атематикатә дырраҭарақәа еиҳабыс срыман, шықәсык, ҩышықәса рыҟара аибашьра, аибашьцәа ирызкыз адырраҭарақәа. Нас рыԥсҭазаарагьы, абри дәқьан хәыҷык анаадыртлак, убри ныҳәак иаҩызаны ҳаҩны ҳцаны иҭаҳхуан, аԥсҭазаара иалагт, абра акалкарҭак ма кафек аадыртит ҳҳәон. Ну, абри аԥсҭазаара имҩаԥысуаз рызегьы абри аус зуаз аԥсҭазаара ҿыц ашҟа амҩа нас ҳшықәлаз, убри дҳарбон ҳауаажәлар, ргәы шьҭаҳхуан, иара аибашьра анцозгьы хықәкы хадас иҳамаз зны-зынла амц анаҳҳәозгьы ыҟан, амц, избанзар амц уи аҭагылазаашьақәа ҳҳәап, марттәи жәылара ааноума, даҽакы ааноума, ауаа ргәы шьҭыхтәын. Шәара шәеицырдыруа шәанбаҟалеи, шәгәалашәома? Сеицырдыруа, уи сыздыруам, аха. Ну, сара исҳәахьеит, сеицырдыруа ҳәа, Аԥсны ашьапылампыл аспорт бзиа ирбоит. Абри Аҟәатәи «Динамо» актәи алига ашҟа ианеиас, СССР ачемпионат, уи иааира дуӡӡан, избанзар, ҳкоманда, ну, Абжьаратәи Азиа, ама уажәтәи республикақәа зегьы рҟны шамахамзар ихәмаруан, убасҟан акоманда сацын сара, еиҳарак арепортажқәа нахьыҟасҵон, аха Аҟәатәи ареспублика астадион аҟны ахәмаррақәа анымҩаԥысуаз, ахәмарра зегьы комментаторс саман. Ну, сааҭки бжаки ҩ-таймк ахәмарра соуан, аԥсышәала, ну, сыҽхәаргьы ҟалоит, ииаша-иашоу аефир аҿы, ну, ицәгьан, аԥхӡы сылҵуан, атерминологиа атәы цәгьоуп аспорт амҩаԥгара. Аха убасҟан иҟалап абри, иаҳҳәап, ножницы, мыркатыл сҳәан, ари ус иахьызшьарасгьы исуеит амыркатыл ҳәа. Анаҩстәи азҵаара? Хәлыбзиақәа. Сара Гырԥҳа Лана, сара исҭахуп иаҳзеиҭашәҳәарц џьара хҭыск, шәзанааҭ иазку. Иара Енвер бзиа ибоит алаф. Иара алаф иадҳәалазаргьы цәгьамызт. Ҭыхрақәа рахь шәахьцоз, шәахьаауаз, шәзыниаз, шәзынԥаз. Исымҳәо иахьа, арагьы сазҵаауан. Аибашьра ашьҭахь қыҭак ҳакәӡам изысымҳәо, Ҵабал, шәара иаруа ижәдыруазар акәхап. Ҵабал убра ныҳәа дук ыҟан, изызкызгьы цқьа исгәалашәаӡом. Олег Амҷба ҳәа дыҟоуп, оператор, иара аус иуан. Ҩ-камера заҵәык ҳамоуп, абни 20-тәи акамера агара ҳақәшәеит. 20-тәи акамера шьҭа ҳдәықәларц иаҿызан, акамера ҿыц рыман иааит. Уара, Олег, сҳәеит, ари иалухи, ҿыц ҳгап, сҳәан. Ҿыц аашьҭыхны Ҵабал ҳцеит, ана акәым, ара акәым, нас ицахьоу аҷкәынцәа ижәдыруазар ахәҭоуп. Ҳахьнеиз Олег дҟәашӡа иалагт, ари еиҭаҳхраны иҟоу аизарак цоит, Олег дҟәашӡа дааит. Аиҳабырагь ҳацуп. Енвер, иҳәеит, акассета ааҳамгеит. Акассета шԥааҳамгеи, сҳәан. Акассета абааҳгеи, иҳәеит, ани акы ҳкамера 20-тәи уа иҭан, иҳәеит, илықәыргыланы ҿыц ҳаман ҳааит, иҳәеит, акассета зҭамыз ааҳгеит. Иҭыхла, сҳәеит. Излаҭысхуан, уара иҭыхла ҳаршьоит, сҳәеит. Иалухи, иҭихуашәа ааҟаиҵан, егьин, ианбадшәырбо, ҳара ҳкассета ԥхасҭахан абрак аман, сҳәеит. Ус баша иҭихуашәа ҟаиҵозма? Уи ҳарԥҟоит, ируазма? Убри зегьы ҳақәшәахьеит, ааи. Еилкаауп, уи ари ииҳәо сара ибзиаӡаны еилыскаауеит, акассета анаҳхашҭ, уажәшьҭа флешкақәа рахьгьы ҳаиасхьеит, Енвер. Акассета ҳхашҭны, сара дыҟамзар ҟалап аԥсуа телехәаԥшраҿы журналистк, знымзар-зны иадымхаргьы акассета зхамышҭыц. Ҳаннеилак, уи ибзиоуп, Аҟәа ҳаиҭаҳхуазар, арахь азу-зу ҳәа ҳасуеит, абааԥсы, акассета ҳзаажәг, кассетада ҳааит ҳәа. Кассетада акамера ануга, арашәара ҽага змамкәа ицаз уи иҩызоуп, иҭухгәышьои? Аха инахаран ҳанцо уи зегьы ҳақәшәахьеит. Лагәлаԥҳа Милана, шәара имаҷымкәан ишиашоу ицо аефир мҩаԥыжәгахьеит, иҟалома убри аҩыза ииашамкәа ажәақәак аншәамҳәахьаз? Уи, ҳәарада, нас, уанаҿахо ҟалоит, аха уччаны, мамзаргьы лафк ҳәаны ииугароуп. Ну, са исгәалашәоит, ус ааигәа-сигәаҵәҟьа иахьа азҵаараҿгьы исҳәеит, ииашоуп, ефир мҩаԥызгомызт, аха абри раԥхьатәи алхрақәа, 2003-тәи ашықәсоуми, имҩаԥызгон акандидатцәа. Хәҩык ыҟан, аха ԥшьҩык акандидатцәа срацәажәон, апрезидентрахь, аҳәынҭқарра ахадарахь акандидатцәа, абри астудиа аҟны срацәажәон, ишиашоу ицо аефир, рҩызцәа хҩык рыцны иаауан. Ҳара ҳҳәынҭқарра маҷ азыҳәан, нас, ҳара ҳахьмаҷу, зегь ҳшеибадыруа ала, зегь акоуп сгәаныла, журналист изы ихадароу, имҩаԥиго аус, иҭихуа аус идыруазароуп, зегь раԥхьа иргылан, ҳәарада, идыруазароуп. Аха зегь уи аҵкьысгьы ихадоуп ҭакԥхықәрала, ламыс ҳаракыла убри азнеира, убри амҩаԥгара, убри аҟаҵара, ус сгәы иаанагоит. Аԥхьан саниацәажәоз сиазҵааит сара, абри азҵаара исҭеит. Енвер, аҵырҭыша угахьоума ҳәа. Аҵырҭыша захьӡу шәымдыруеи, взятка? Ҳара ҳзанааҭ аҿы уи шамахамзар иуԥылаӡом. Уи сҳәар сылшоит, уи ала исызгәдууп ҳара аԥсуа телехәаԥшра ажурналистцәа, уи рыдыркылаӡом. Аулафахәы азыҳәаноуп аус заҳуа. Уҩыза, иудыргалахьазма аҵырҭыша? Иаша сҳәоит, ну, исгәалашәаӡом. Ну, сгәаныла, ну, ишызымго рдыруан акәу, егьи сыздыруам, аха, ну, сыԥсҭазаара иара исыдыркыларангьы изыҟаз уригьы сзеилкааӡом. Иҟамлаӡацт, аҩыза ахҭыс. Аи, саргьы исыдрымгалаӡац, иаҳҳәап. Уи азыҳәан ҳа ҳаҿагылоит, уи аҵырҭыша рызҭогьы ҳарҿагылоит, изгогьы ҳарҿагылоит. Анаҩстәи. Ганԥҳа Илона, иахьатәи аамҭазы аԥсуа телехәаԥшраҿы ишәгәамԥхо рацәоу, мамзаргьы Иаҳгәамԥхо иахьазынгьы исҳәахьеит. Иаҳгәамԥхо, ҳәарада, иҟоуп, иахьа зегьы хабалак зегь рыла, ҳателехәаԥшра акәым, иҳагу даара ирацәоуп, ҳәарада, иагу, нас иҟоуп, иара профессионалроума, егьи, нас иара уаҩытәыҩсатә ҭагылазаашьоума, иҳагу даара ирацәоуп, аха сгәы иаанагоит, аидгылара ҟалар, апату еиқәҵара ҟалар, нас ҳара хәыҷык азықәра неихьоу даҽакала, иаҳҳәап, 15-20 шықәса ара ҳаԥсҭазаара ҳшахәаԥшуаз иҟалап, саргьы зны-зынла ишакәым сгәаанагара са исҳәогьы даҽаӡәы изын абри иаша сшԥеиҳәо? Проблема ыҟоуп, нас, ҳәарада, аиҳабыра еиҵбыра рыбжьара проблема, аха иҵегь абри ателехәаԥшра ашҟа зегь раԥхьа иргылан ателехәаԥшра антелехәаԥшрахо ауаа анахәаԥшуа ауп, ирацәаны ауаа анахәаԥшуа, абри анбаҟало, абри адырраҭара анбаҟало, абри адырраҭара анбаҟало ҳәа ианахәаԥшуа, убасҟан ауп коллективгьы нас ахьӡ шьҭыҵуеит, иара ателехәаԥшра ахьӡгьы шьҭыҵуеит. Убри ҳалшоит, изылшаша ыҟоуп, иҳалшап ҳәагьы сгәы иаанагоит ҳаԥхьаҟа. Уи ус имариам ателехәаԥшра аибашьраан иамаз ахьӡ аԥша ахыԥара. Уи зегьы иреиҳаз ҩаӡаран. Даҽа зҵаарак сыман. Абра ҳаицәажәан исмаҳаӡеит, ишәгәазырԥхеи шәара абри абҩыза апрофессиа алышәхыртә еиԥш? Сан хазы шықәса рҵаҩыс аус луан, аколхоз аколнхараҿы аус зуаз хазы ироуан. Ну, газеҭс иааҳмоз, «Правда», «Известия», Қырҭтәылатәи агазеҭқәа, Аԥсны иҭыҵыз, урысшәала, аԥсышәала агазеҭқәа, аԥхьара бзиа избон, нас аспорт цәгьала бзиа избон, зегь раԥхьа иргылан. Аспорт ауп уалазгалаз. Сара еиҳарак аспорт, абри ашкол санҭазгьы абри акомментаторцәа рыбжьара рыҟаҵашьа ҟасҵон, иахьагьы зны-зынла исгәалашәақәо ыҟоуп, иаҳҳәап, Озеров, Маслаченко реиԥш иҟаз. Ибзиа избон, Катай Махараӡе ақырҭуа дыҟан. Бзиа избон, иага агазеҭ аҿы аусура саналага, абни аспорт атәы, нас анцәа имчала ателехәаԥшраҿгьы иаҭаххеит. Абра даара исҭахӡамызт сара, иашаны, амҩаԥгара, абни ашьапылампыл. Ну, аԥсышәала раԥхьаӡа акәын амҩаԥгара, уи акы уахәамԥшӡакәа ухала атерминқәа еиҭаган, даара исцәыуадаҩын, схаҭа саназыӡырҩуаз убас исцәымӷын, аҩны снеины санахәаԥшуа, иҭыхны, инҭаҩны, уаха идҳамырбози. Аҩызцәа, нас уаҳа дҳаргәамҵрым, Енвер иҳаиҳәазгьы маҷым азыҳәан уи ихы дақәиҭаҳтәып, шәареи сареи иҵегьы ҳаицәажәап. Убас иҟоуп ҳара ҳдырраҭара аԥҟарақәа, Енвер, уара уанцалак ашьҭахь хәыҷык абас алкаақәак ҟаҳҵоит ҳаиҿцәажәараҟны. Иҭабуп, иҭабуп. Зегь раԥхьа иргыланы, сколлегацәа, ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиара дуӡӡақәа. Шәзанааҭ бзиа ижәбо, иахьа аԥшаара, адырра аҭахуп, зегь раԥхьа иргыланы адырра. Ауаҩы зеиԥш дыррақәа аныҳаракуа, усҟан зегьы изыманшәалахоит. иахьа ҳазлацәажәоз аибашьра атема ҳалацәажәон, Аԥсны ахьчаҩцәа, шәаргьы иҭабуп идуӡӡаны, ауаҩы иқәкны ахысра шәықәымшәан, Анцәа иҟаиҵааит, иҭабуп шәызегь. Аҵәца укым, мамзаргьы уахь зехьынџьара. Анцәа иҟаиҵааит, ҳаныжь убри. Абзиараз, ҳнапы изеинаҳҟьап Енвер. Аҩызцәа, иҭабуп азҵаарақәа рзыҳәаны, шәхы ԥышәшәеит ҳәа сгәы иаанагоит ажурналистцәа, араҵараиурҭа акурсантцәа аинтерес шәзаҭан ҳәа сгәы иаанагоит аибашьра иадҳәалаз ахҭысқәа. Сара иацысҵарц исҭаху, Енвер Арџьениа хаҭала иҟазшьалагьы абас дҭынчшәа дыҟоуп, ахӡыргара ицәымӷуп, даҽаӡәызар сара иҟасҵаз ҳәа иҵегь аҭоурыхқәа еиҭеиҳәар ауан, аха мчыла иумырҳәар, уи аҭел санизасуаз, данаасыԥхьоз, уи заҟантә сизасызгьы сгәалашәаӡом, сиҳәон дааирц. Убас иҟоу дреиуоуп, ихы ӡыригаӡом, мыцхәгьы еиҭеиҳәаргьы иҭахым. Аха шәара шәеиԥш иҟоу, сара сеиԥш иҟоу иаҳуалуп, ауаа зыԥсадгьыл азы аџьабаа збахьоу, зпрофессионалтә уалԥшьа ииашаны иназыгӡо рыӡбахә аҳәара. Абас еиԥш ҳазҿыԥшша абиԥара ҳамоуп ажурналистцәа. Ажәакала, ҳдырраҭара хыркәшо сшәазҵаарц сҭахуп, Енвер Арџьениа иаҳзеиҭеиҳәаз ажәабжьқәа абанӡа шәыдышәкылеи, насгьы гәаартыла, гәыкалаҵәҟьа дҳацәажәеит ҳәа шәыԥхьаӡома? Ус шәыԥхьаӡома? Еилкаауп, анаҩстәи ауадаҿы дысзыԥшуп Енвер, иара игәаԥхаз азҵаара, насгьы иҟаиҵаз алкаа еилыскаарц азыҳәаны. Гәаартыла ирацәоуп аҿар ирзеиҭоуҳәаз. Уара ухаҭа алкаак ҟауҵар сҭахын. Сгәы иахәеит абарҭ аҿар. Уаҵәтәи ҳԥеиԥш, хәыҷык ажәа мыцхәны сихарҟәаҵәоит, аха уаҵәтәи ҳԥеиԥш азҵаара бзиақәа ҳарҭеит. Убратәы иҟоуп уара иахьа имҩаԥысуаз, иацы иҟаз, зегьы рышҟа интерес шрымоу, еиҳарак иахьа ҳиааира 25 шықәса анахыҵуа аламҭалазы аибашьра иадҳәалаз азҵаарақәа ахьыҟарҵаз абри хаҭала сара сгәы иахәеит, сгәаныла, абри зыԥсадгьыл зхы ақәыз рыԥсқәа рҿаԥхьагьы, нас иаҵанакуа даара ирацәоуп еиҵагылоу абиԥара ишахәҭоу рааӡаразы. Иҭабуп, ҳара убас ҳдырраҭараҿы традициас иҳамоуп, иааиуа зегьы абри аҭӡамц рнапы нарҵоит. Уаргьы унапҩыра ҳзынажь. Иҭабуп, Енвер. Агәабзиара, агәамч, абзиарақәа рацәаӡаны иузеиӷьасшьоит. Ҳара ҳаԥсадгьыл аҿы уаҳа аибашьра ҟамлааит, ашәарҭара иҭамгылааит ҳара ҳмилаҭ. Абри акәын иаҳҳәарц иаҳҭахыз, шәара шәахәаԥшуан адырраҭара Аман аԥсуа телехәаԥшраҿы. Ҳаибабап. Абзиараз.